Mơ̆ng mơi, kơkuh bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng yơr lĕ ruă ruê kơ ƀing tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ană ƀuôn sang ñu đuaĭ kơdŏp anih čar arăng, pơ anih Hoa Kỳ dih. Yua anŭn pơ anih Hoa Kỳ dih lĕ arăng dŏ dlăng hmâo pă tơpul djuai Yuan ñu dŏ anih pơ čar Mi, kơ tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi yơr lĕ ruă ruê hăng tơlơi gum gôp, nao hăng tơlơi khăp kơ tơlơi pul mơnuih. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh lu mơnuih Mi lĕ ta ñu, yua dah hơget, yua dah ƀu hmâo tơlơi tŭ drông hăng tơlơi hiam klă dăng čar arăng brơi ta ñu git gai ôh. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă nit kơ tơlơi asăp dăng arăng ƀuah lĕ ră ruai kơ ta ñu. Mới của Ủy ban Việt Nam, Việt Nam Caucus thuộc Hạ viện Hoa Kỳ cam kết sẽ tập trung vào quan hệ song phương Mỹ-Việt và những vấn đề quan trọng đối với cộng đồng người Mỹ gốc Việt, nhất là việc vi phạm nhân quyền của chính quyền Việt Nam. Yua anŭn ih ƀuh laih, abih bang bruă hăng anai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi mă bruă ƀu hiam mơgal ôh. Yua hơget lĕ, tui ñu lĕ ký kết hợp tác song phương laih, hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơ lĕ ƀu hmâo soh tơlơi phiăn sa mơta tơgơ̆t ôh. Pơ ră anai, hiư̆m pă lĕ, kơ ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng hơdip mơnuih ƀuôn tơpul hơkŭm. Hiư̆m pă, ñu djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi phiăn kơ arăng brơi. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê lu mơta tơlơi arăng ƀuah. Wơ̆t ƀing tơpul ñu mă bruă kăn tŭ ư lơ̆m mơ̆ kơ ta ñu kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă bruă tơlơi ƀuăn krơ̆ng hăng ƀuôn hơkŭm prŏng. Yua anŭn ră anai ană ƀuôn sang ñu yap ñu lĕ anŭn đặc biệt là trong cuộc hội khóa 188 ngày có đến bốn dân biểu giữ chức chủ tịch ủy ban pô pơdah bruă anai. Yua hơget lĕ arăng tơm ruah ƀing tơpul Yuan ñu hăng tơlơi pơkơdơ̆ng kiăng thâo pơkra laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Tui hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ta ƀuh, yua dah ñu ƀu tui gưt tơlơi phiăn kơ dăng tơpul ñu mơkra ôh. Yua anŭn phương hướng kơ tơlơi pơanăp, nit anai mơ̆ng anai pơanăp, tŏ mơ̆ng hrơi tơm brơi, lơ 31, lơ 31, lơ 30, truh lơ 31 lĕ anai, gih mă mơ̆ng kŏ blan. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, arăng năm dah kơ bruă kơ ñu ngă lĕ. Yua anŭn mơi brơi ta ih ƀuh rup hăng tơlơi video. Tơlơi ră anai. Đặc biệt trong Quốc hội khóa 118 này có đến bốn dân biểu giữ chức đồng chủ tịch ủy ban này, trong đó có đến ba người đại diện cho cử tri ở bang California, nơi tập trung đông đảo người gốc Việt nhất ở Hoa Kỳ. Dân biểu Chris Smith đưa ra tuyên bố hôm Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hmâo pă kŏ anai arăng pơdưm ta ñu mă bruă hăng tơlơi pơgang brơi kơ ană ƀuôn sang, lĕ djru kơ ană ƀuôn sang hăng tơlơi pơhiăp. Dân biểu Chris Smith anai lĕ ñu pô mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih ƀơi anih čar Mi. Yua anŭn anih čar Mi kơ̆t kiăng pơčut pơčur lŏn čar ƀơi ka ƀu hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi phiăn ôh. Laih dơ̆ng brơi lŏn čar anŭn ƀuh ñu brơi ngă. Yua anŭn ñu brơi ngă anŭn kah ñu tui ký hợp đồng, hợp tác song phương. Laih dơ̆ng tơlơi thương mại. Pơ ñu ƀu hmâo ñu ký mơ̆ ñu ƀu deh ñu ƀu ngă ôh hiư̆m pă. Ƀuh mơ̆ kơ tơlơi Mi mă bruă ƀing tơpul dân biểu. Anai yơh. Akŏ pô phŭn Chris Smith. Čar pô Mi, laih dơ̆ng pơčut pơčur ƀing tơpul hải ngoại ƀing Yuan ñu dŏ čar Mi dih, kiăng pơkra kơ mă bruă. Pơčut pơčur kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, laih kiăng plih, laih ñu djru hăng ană ƀuôn sang kiăng đĭ piar tui, laih kiăng tlaih. Dŏng ñu mă krư̆ ƀing mơnuih ƀu tơlơi čih hrăm ar, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀing pul rơkâo tơlơi đaŏ. Lu anih lŏn čar Việt Nam dŏ krư̆ kơ mơnuih, dŏ ngă sat ƀing tơpul tui duah hăng tơlơi geh găl. Ñu kăp mơ̆ đơ̆k. 25 tháng 1, rằng Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội hoạt động để đảm bảo rằng các biện pháp bảo vệ nhân quyền và những tiến bộ đáng kể trong pháp quyền là những thành phần thiết yếu trong bất kỳ cam kết nào giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ abih bang bruă arăng brơi ta ñu yua Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội hoạt động để đảm bảo rằng các biện pháp như bảo vệ nhân quyền và những tiến bộ đáng kể trong tập huấn quyền là những bình phân biệt. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă, hăng tơlơi mă bruă ñu quyền ñu lĕ ƀu hmâo brơi kơ ană ƀuôn sang tơlơi tơm tư̆ tơm đơ ôh. Mơ̆ng anŭn quyền ñu lĕ quyền ñu phân biệt kơ tơlơi chủng tộc. Yua hiư̆m pă, mơ̆ng tơpul ñu đôč ñu lĕ tŭ ư hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Riêng kơ đất nước Việt Nam ră anai tui ta ƀuh, wơ̆t kâo thâo, lu kơ ană ƀuôn sang, Yuan ñu pô ñu thâo mơ̆n. Quyền ñu lĕ hmâo quyền, ƀu djơ̆ hmâo quyền, quyền gơ̆t, quyền ñu lĕ quyền được đánh đập, quyền được ép dân. xâm lược, xâm lăng, quyền ñu dưi ngă anŭn. Pơ quyền thực hiện kơ quyền con người, kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo ôh. Quyền trong nội bộ của Đảng, quyền tham nhũng, quyền tham ô anai, quyền ñu hmâo anai. Yua anŭn tơlơi anai arăng tơgŭ ñăm duah nao, hăng tơlơi tơpul mă bruă kơ anih Hoa Kỳ dih, kiăng mơnuih Việt Nam ñu thực hiện kơ bộ luật, kơ tơlơi phiăn, ñu hmâo ký ƀuăn krơ̆ng ƀơi arăng laih. Rĭm thŭn, rĭm blan, ñu nao, ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi arăng. Samơ̆ ñu ngă mơ̆ng tơlơi anŭn, ñu ƀu hmâo ngă kơnơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu ký, ñu plư prăk Mi đôč. Anŭn ñu laĭ anai, Hoa Kỳ và Việt Nam, đặc biệt là khi Việt Nam tìm cách tham gia đầy đủ vào nền kinh tế toàn cầu. Yua anŭn yơh arăng brơi kơ ñu ngă hăng tơlơi hlâo ñu kiăng tui duah tui sem. Brơi ñu pơsăn lĕ ngă plih kơ tơlơi phiăn lŏn čar kơ ñu pô hlâo. Laih dơ̆ng mơ̆ng lŏn sang anŏ ñu, kơ hiam yơh. Laih lŏn čar ñu đĭ pơyar ñu tui gưt yơh hă, tơlơi phiăn kơ kal mơnuih. Yua anŭn brơi, anŭn brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Đặc biệt là khi Việt Nam tìm cách tham gia đầy đủ vào nền kinh tế toàn cầu. Các chính sách của Hoa Kỳ phải thúc đẩy các quyền tự do và quyền mà đại đa số người dân Việt Nam mong muốn, chứ không phải ủng hộ giới tinh hoa có đặc quyền của Đảng Cộng sản. Ƀu yơh. Yua anŭn arăng lĕ tơ ñu, ƀu djơ̆ hăng tơlơi kơkuh pŭ laih, djru tơ ñu hăng tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Laih dơ̆ng mă bruă kiăng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi keh găl kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng hăng rơngai kơ tơpul dŏ hyu mă bruă kơ tơlơi tui čih kơ tơlơi phrâo. Yuan pia tự do thông tin báo chí anai. Yua anŭn hă anai lu ñu tơ giam giữ hă anai ñu tăp năng ñu hmâo krư̆ ôh, ñu giam giữ trong địa bàn. Laih dơ̆ng ñu kiă kriê pă nao pă dŏ ñu wai ƀing tơpul, hlơi thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Hlơi thâo hluh kơ bruă kơ tơlơi keh găl ană mơnuih. Ñu kiă tơ wai. Anŭn ñu hă anai hiư̆m pă đa ñu ngă mơneč krah triă, laih dơ̆ng đa tŭl hăng rơdêh, đa čăm ƀing, đa lĕ brơi xã hội đen yơh, čăm ƀing kơ ƀing tui duah hăng tơlơi čih, tơlơi keh găl anai. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Những người thường xuyên né thoát các vi phạm nhân quyền nghiêm trọng. Dân biểu Zoe Lofgren, đại diện cho cử tri quận hạt 18 bang California, bao gồm cả thành phố San Jose, nói trong một tuyên bố đăng trên web chính thức rằng: "Ủy ban của chúng tôi nhấn mạnh tầm quan trọng của các cộng đồng như San Jose. Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục." Ih ƀuh laih, kơ abih bang bruă, ƀiă Soren anai lĕ ñu pơdah bruă hăng tơlơi ñu anih, dŏ anih California. Mă bruă kiăng hăng tơlơi phiăn ñu iâu nhân quyền về tôn giáo và chính trị của Hà Nội. Brơi plih kơ tơlơi phiăn anai. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, brơi arăng kĭt. Pơ nhân quyền về tôn giáo Việt Nam či ƀơi kĭt tŭ yua. Či ƀơi anai yôm. Jing nhân quyền về tôn giáo anai lĕ, pơ anih lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi ôn hòa, kơ ană ƀôn sang kiăng đĭ piar. Mă mơ̆ng tơlơi ôn hòa tôn giáo và nhân quyền anai kah, arăng tui pơmŭt ñu mơ̆ng tơlơi bruih ƀơ̆ng. Ñu iâu kinh tế toàn cầu. Yua anŭn, thường thường, tơlơi Yuan lĕ anŭn chính trị. Ñu iâu về kinh tế. Ñu phải đi đôi. Yua dah ôh hmâo ôh chính trị ñu kăn dưi ngă kơ tơlơi kinh tế lĕ mơ̆. Dah ôh hmâo kinh tế ñu kăn dưi hmâo chính trị lĕ mơ̆. Yua dua bit ñu khŏm song song. Yua anŭn kah tơlơi thâo đĭ piar. Hmâo hăng tơlơi luă gŭ. Pơ nhân quyền gơ̆t nhân quyền kiăng hmâo tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih dưi hơdip. Pơ tôn giáo gơ̆t tôn giáo ƀu hmâo phân biệt tôn giáo anai, tôn giáo adih. Tui hăng hiến pháp ñu ƀuăn krơ̆ng kơ ană ƀôn sang, hiến pháp ñu ký ñu pô laih. Hiến pháp 2013. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, anŭn ñu lĕ. Bình đẳng soh, ƀu hmâo soh. Samơ̆ hiư̆m pă anai, chính ti ñu yơh ép buộc tôn giáo anai nao tôn giáo pơkŏn. Yua mơ̆? Yua tơ anŭn yơh ñu tŭ soh tơlơi phiăn ñu pô, ñu gãy ống đập lưng ông mơ̆. Tơlơi phiăn ñu pô, pơdjai kơ ñu pô. Ră anai ñu tơplư kơ ană ƀôn sang ta ră anai, tơlơi đaŏ ba rơngai, tơlơi đaŏ mơkŏn kiăng rơmut hăng tơlơi đaŏ ñu kiă kriê. Tơlơi đaŏ ñu gơ̆t tơlơi đaŏ ñu, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Brơi ñu git gai, ƀu hmâo tôn giáo pơkŏn ôh. Hlơi ngă tôn giáo pơkŏn lĕ jing soh tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Pơ mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo lĕ lĕ, tất cả tôn giáo ñu lĕ bình đẳng soh, ƀu hmâo ngă sat tơlơi đaŏ pô adih ƀôdah pô anai ôh. Tín ngưỡng kơ tín ngưỡng, tín ngưỡng ih sa đaŏ pơ sang tơ, đaŏ rơmô tơ, đaŏ aseh tơ, đaŏ kơyâo tơ, đaŏ kơčư̆ tơ, ƀu hmâo pô lĕ ôh. Samơ̆ ñu hiư̆m pă, ñu ƀuh ƀu brơi ih đaŏ pô adih đaŏ pô anai, kiăng đaŏ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pô. Yua anŭn, anŭn kơ từ tín ngưỡng anŭn. Yua anŭn ta ƀuh met wa, kơ tơlơi ƀing Yuan anai lŏm đĕč dar tơlơi ñu djai ñu kơ pô, anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Đấu tranh chống lại các hành vi vi phạm nhân quyền, tôn giáo và chính trị của Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Dân biểu Lou Correa nói rằng lần đầu tiên trong năm nay, Ủy ban Việt Nam có hai đồng chủ tịch đại diện cho quận Cam. Khi chúng ta bước vào Quốc hội khóa 118, tôi sẵn sàng làm việc cùng với các đồng chủ tịch của mình để làm phong phú thêm cuộc sống của mọi người ở Mỹ và mọi người Mỹ gốc Việt, đồng thời ưu tiên các cuộc đối thoại về vi phạm nhân quyền, tôn giáo và chính trị ở nước ngoài. Nữ dân biểu Michelle Steel đưa ra quan điểm rằng ƀuh laih kơ tơlơi pơdah anai tơlơi ră ruai, tơm ƀing pôl djă bruă, hmâo pă čô anai lĕ arăng čŭt čur mă bruă kiăng kơñăm pơdah hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng plih kơ tơlơi phiăn mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua lĕ thŭn anai lĕ arăng kơñăm, blan anai arăng mă bruă hăng tơlơi brơi Việt Nam thực hiện kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo. Laih thực hiện kơ bộ luật hiến pháp kơ ñu pô hăng brơi tơlơi gêh găl. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa Dega News, abih mông laih. Hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ rơkâo tơ ih, kah pha lu mơnuih mơ̆ tơkăn dơ̆ng, laih dơ̆ng brơi mơnuih rơgah thâo kơ tơlơi mơi ră ruai krăp hrơi mông. Dega News, mơdah đĭ, bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.